Murakoze cyane. Umutekano muri rusangi ntagakacira, ibintu bihagaze, tuhagaze neza ku bijyanye n'umutekano, kuko muravyibuka mu myaka iheze turi mu gihe cyo gusozera umwaka no gutanga urundi mwaka mushasha, Abarundi baba baguma bafise amakenga ko baza kugira ingorane z'umutekano uhungabana. Mwaravyiboneye mwebwe mwese ko impera z'umwaka uheze mu kwezi kwa 12 cyangwa amezi imbere yaho, Abarundi bagumye bibereye mu mahoro n'umutekano, reka n'iminsi mikuru isozera umwaka y'abanoheri cyangwa itanga umwaka ku bunani, Abarundi bose mwarabonye ko bari bamerewe neza. Ibyo tubikesha rero ubwira n'ubukerebutsi bw'Abarundi muri comité mixte de sécurité, inyamiramabi n'abasirikare, kandi tukanabishimira Imana kuko yatugiriye neza cyane, kuko Abarundi murabona ko ubu duhagaze neza. Icya kabiri, nuvuga ko ibi biriko biraba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bidashobora guhungabanya umutekano w'u Burundi, kuko mwaravyiyumviye ko nyiricubahiro amaze kurivumera ko Abarundi dutegerezwa kwama tugavye, ku buryo uwo kwihenda yoca abona ko Abarundi tujya dukaravye. Abarundi nibatekane, nta nzu iriko irasha. Nyiricubahiro yarababwiye yuko abagenzi b'igihugu c'u Rwanda bavuganye, bamubwiye ati nta kizoba. Twebwe turashima ko nyiricubahiro umukuru w'igihugu aguma akorana n'abandi bagenzi we kugira ibibazo byo mu buseruko bwa Kongo bitora umuti. Mugabo igihe bovuga ati twe turaje kwigerezako, je ndivuga ko ari kwigerezako, woza kwigerezako tuja tumwereka ko hari ikizira, hari umurongo utukura yarenganye, kandi benshi barabizi. Nibaza ko nuko kwigereza katanuwo vyubahuka korazi, kuko twebwe natwe duhagaze. Abarundi, igihugu c'u Burundi ni igihugu c'abantu bahagarara inyungu zabo, badashobora kwemera ko hari ubavogera, ubahonyura ku gakana. Uwo kwihenda akavuga ati reka profite ibi biriko rero muri Kongo, ati nanje ngire akajagari, reka uzotuvyonga tuzomufyonga. Biratomoye, nibaza ko ivyo vyoroshe, kandi ntawe ugira amakenga, nibaza ko ata muntu azotera Uburundi. Uko bigenda kose ntawe uzotera Uburundi. Abarundi nibareme, duhagaze neza cane, turafise ingabo zikwiye, turafise inyamiramabi zikwiye, turafise n'Abarundi bahabona, ata muntu yovuga ati aje kurira ku Burundi. Umutekano uhagaze neza. Abarundi nibaje ku mirimo yabo, barimira impeshi, borore, bahingure, barondera amafaranga, kuco nico gikomeye cane, baronka umwidegemvyo mu bijanye n'ubutunzi, barimye, boroye, bahinguye, tuje mu duteza imbere. Ntihagire umuntu aguma agira ubwoba ngo hangwe ejo ngo turagowe. Oya, hari ama réseaux sociaux umenga afise umugambi wo gutera ubwoba Abarundi ngo muragowe, ngo muratewe. Nta gitero kiriko kiraza mu Burundi, nicaza naho turiteguye, nta kibazo gihari, turiteguye.